اهلا بيكم في حلقه جديده لماده البيولوجي. الحقيقه احنا طول الوقت عندنا مشكله مع الوقت، يعني الوقت بيجري بسرعه، الوقت مش مكفي ال 24 ساعه قليلين. لكن احنا بنحاول نقتصد الوقت الى حد كبير في الحلقه بتاعتنا. يعني خلال الساعه دي انا هراجع مع حضراتكم عدد كبير جدا من الاسئله. السؤال اللي تعرفه خلاص كأنك ما شفتوش مفيش مشكلة معانا، او مش هيفيدك كتير لان انت كده اوريدي عارفه. لكن السؤال اللي انت ما تعرفوش معاك ورقة وقلم تكتب السؤال وتعمل هنت كده او تعمل ستريس على الجزئية اللي انت ما عرفتهاش. احنا النهارده هنراجع شابتر 1 وشابتر 2 ونشوف ايه النقط اللي ممكن يبقى فيها ديفكتس كده نعمل عليها ستريس اكتر. هنبدأ بالأسئلة السهلة، نبدأ بتشوز وبعد كده ساينتفك تيرم وبعد كده نبدأ بالأسئلة اللي محتاجة كتابة شوية. شوف السؤال الأول اللي معانا دلوقتي بيقول لي choose the correct answer. Physiological support implant is represented by dots. وبعدين بيقول لك thickening of the plant cell to prevent the water loss ولا turgidity of the plant cell. طبعا الإجابة واضحة، ايه turgidity of the cell، والحقيقة مفيش physiological support للبلانت غير the presence of water، ودايما the presence of water inside the cell vacuole يبقى by osmosis، يبقى due to the osmotic pressure, the presence of water inside the vacuole that causing the pressure on the wall and on the protoplasm and the wall, so that act as a support. السؤال اللي بعد كده The theory suggested by Huxley depends on the fine structure of the nerve fibers, muscle fibers, spinal cord, nerve endings. طبعا هيكسلي ثيوري اللي بتاعت الماسل فايبر اللي اتكلمنا عن المايو فايبرل واللايت باند والدارك باند اللي احنا فاكرينه. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the total number of vertebrae in the human vertebral column is lots vertebra. سؤال سهل جدا وبسيط ومفيش حد ما يعرفوش، 33 vertebra. هنا بيقول لي the two halves of the pelvic girdles are fused anteriorly at a dot region. بعدين بيقول لي anterior articulating process, transverse process, posterior articulating process or pubic symphysis. طبعا anteriorly يبقى على طول دي pubic symphysis، وده اللي انت فاكر الريلاكسين هرمون هنا بيعمل ريلاكسيشن للبلفيك جيردل at this joint which is called the joint of the pubic symphysis. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the total number of cervical, thoracic and lumbar vertebra of the vertebral column in man is dots. لازم ابقى عارف الحقيقه ان cervical 7 thoracic 12 lumbar 5 علشان لما اجيب التوتال بتاعهم يطلع 24 vertebra. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the transverse process is present in dots skull, vertebra, pelvis, scapula. طبعا two transverse process as the two sides of the centrum of the vertebra. السؤال اللي بعد كده بيقول لي هرمون replacement therapy was used to treat the patient who had a high concentration of the potassium level in the blood. Which hormone was used for the treatment? وبعدين بيقول لي الانسر. خد بالك احنا بنعمل تريتمنت لمين؟ للمشكله اللي بتقول لي ان في عندي هاي concentration للبوتاسيوم ايونز. بعدين بيقول لي الدوستيرون، انتي ديوريتيك هرمون، انسولين، ستيروجين. طبعا على طول احنا نعرف ان الالدوستيرون ده الهرمون اللي بيعمل increase the reabsorption of sodium ions and excretion of the potassium ions، وده طبعا mineralocorticoids from the cortex of adrenal gland. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the following table show the blood glucose test resulting for 4 persons, all of them diabetes except one person. Which of the 4 people had no insulin deficiency? The first, the second, the third, the fourth. طبعا لما ابص في الجراف اللي قدامي هنلاقي فيه ادي الفيرست وادي السكند وادي الثيرد وادي الفورث. بيقول لي ان فيهم 3 من دول، بيقول لي ان الفور بيرسونز دول كلهم دايابيتس اكسبت 1، يبقى فيهم واحد بس هو اللي مش دايابيتس. نقدر نطلعه؟ طبعا الانسر هنا ده فورث. طيب
طبعا الباقي بيبدأ عند ليفل وبينتهي عند ليفل أعلى، وبالتالي اللي بدأ عند ليفل وانتهى عند نفس الليفل ده هو بس اللي ما عندوش deficiency in insulin. Each of the following affect the glucose level in blood except DOTS hormone: glucagon, cortisone, aldosterone and adrenaline hormone. طبعا اللي افكت ما قلناش انكريس ولا ديكريس الجلوكوز ليفل، يبقى على طول هنا نوت افكت، يبقى الدوستيرون. It is recommended to treat the baby who is born without pancreas with the diet, anti-blood sugar medication, by injecting insulin, motor activity, and the use of stimulant drugs to secrete insulin. انا عندي بيبي ما عندوش بنكرياس، المفروض ان انا اعالجه ازاي؟ على طول طبعا الانسر اللي عندنا by injecting insulin. ما ينفعش طبعا اقول دايت، وما ينفعش اقول انتي هاي بلاد شوجر ميديكيشن، ما ينفعش اعمل ستيميوليشن لسيلز مش موجوده اصلا، وبالتالي على طول ده يبقى by injecting insulin. From the reasons for losing weight in diabetes is the DOTS. The glucose is converted to glycogen. The blood has increased water potential. The kidney reabsorbs the high level of glucose. The cells respire using protein and fats instead of glucose. طبعا لما يقول لي ان هنا بيحصل losing للبادي ويت عند الديابتس عشان ايه؟ علشان السيلز respire using protein and fats instead of جلوكوز. الحقيقه الحكايه دي محتاجه شرح شويه، لان انت بس تعرف ان الجلوكوز، ان الانسولين ده هو اللي allow او control the gates that allow the glucose to pass through the plasma membrane to get inside the cell. يبقى معنى ان مفيش انسولين يبقى هنا الكونسنتريشن اوف جلوكوز انكريز ان بلاد. لما يزيد الجلوكوز عندنا في البلد ده معناه ايه؟ معناه ان انا لما اشوف الكونسنتريشن اوف جلوكوز ان بلاد هلاقيه عالي. طب وفي السيلز هلاقيه قليل جدا. طب السيلز محتاجه انرجي، محتاجه فود، يبقى هنا مضطر السيلز دي تعمل ريسبريشن باي ذا اوكسيديشن اوف ذا اذر food substance as the protein and fats. يبقى معنى كده ان السيلز كانها بتاكل نفسها، وبالتالي بيبدا يقل، هنا بيقل البادي ويت علشان كده، لكن الجلوكوز بيفضل عالي في البلد. بس مجرد ما ياخد حقنه الانسولين يبقى معنى كده ان الجيتس دي هتتفتح، وبالتالي تبدا الجلوكوز يدخل للسيلز وتعمل اوكسيديشن للجلوكوز تو ريليز انرجي. في نفس الوقت the hepatic cell change the excess amount of glucose into glycogen that's stored inside the liver. شوف السؤال اللي بعد كده، بيقول لي لانجرهانز ايلتس سكريت ذا هرمونز دوتس، وبعدين بيقول لي انسولين، ادرينالين، كورتيزون، باراثرمون. الايلتس اوف لانجرهانز بتطلع انسولين. تقول لي بتطلع جلوكاجون، معاك حق طبعا صح بتطلع جلوكاجون، لكن مش موجوده في التشويس اللي قدام. كريتينيزم is a result of deficiency of DOTS hormone before puberty. طبعا الكريتينيزم والميكس اوديما والاكتوثالميك جويتر كل دول مرتبطين بالثايروكسين هرمون طبعا، لكن لما يحصل deficiency in children that leads to cretinism, but deficiency in adults that leads to myxedema, but the hypersecretion or the hyperthyroidism ده اللي بيعمل لي الاكتوثالميك جويتر. طبعا احنا فاكرين الحكايه دي كلها. السؤال اللي بعده بيقول لي ده continuous deficiency of thyroxine hormone in adult causes. الديفيشنسي continuous deficiency of thyroxine in adults لسه قايلين دلوقتي على طول تبقى اسمها ميكسوديما. السؤال اللي بعد كده بيقول لي ده هرمون that keep the balance of the sodium and potassium ions constant in the body are secreted from the dots. يبقى هنا مش بيسأل على اسم الهرمون، لكن بيسأل على الجلاند that secretes the hormone that regulates the concentration of sodium and potassium ions. وبعدين بيقول لي pancreas, thyroid gland, parathyroid gland, cortex of adrenal gland. طبعا الهرمون كان اسمه الدوستيرون، والالدوستيرون ده من الكورتكس اوف ادرينال جلاند، ده اللي بقول عليه مينرالو كورتيكويد. طبعا عشان الوقت مش محتاجين نشوف الفيديو، احنا عايزين نكسب وقت اكتر. The hormone which participate the hormone of the parathyroid gland in the regulation of the blood calcium level
is secreted from dots. اخد بالي هو بيسألني على الهرمون ولا بيسألني على الجلاند؟ يبقى هنا بيقول لي secreted from، عايز جلاند تبقى بنكرياس، ثايرويد جلاند، بيتيوتري جلاند، and thymus جلاند. طبعا هنا لما يتكلم عن الهرمون اللي بارتيسيبيت الباراثرمون او الباراثايرويد جلاند هرمون، يبقى الهرمون ده كالسيتونين which is secreted from the thyroid gland. thyroid gland كنا عملنا ستريس على التو هرمونز بتوعهم ثايروكسين and calcitonin. The hormone which antagonizes the action of parathyroid glands hormone is DOTS. يبقى هنا بيشتغل على عايز الهرمون اللي antagonize the action of parathormone، يبقى على طول هنا calcitonin هرمون. السؤال اللي بعد كده FSH or follicle stimulating hormone and LH or luteinizing hormones are secreted from dots: the gravium follicle, the corpus luteum, the endometrium, the pituitary gland. طبعا العادي ان التو هرمونز دول from the adenohypophysis، يعني the pituitary gland. المجموعة الأسئلة اللي جاية بتتكلم عن الساينتفك تيرمز، ونحاول نغطي عدد كبير من الساينتفك تيرمز. A curved bone attached to the vertebra at its centrum and its transverse process. الحقيقة أشهر curved bones عندنا اللي هو الريبس اللي بتعمل الريب كيج، ودول 12 pairs of ribs. خلينا فاكرين ان 12 pairs of ribs دول the upper 10 pairs are connected with the sternum bone, but the two lower ribs are connected at the dorsal side with the centrum and the transverse process and do not reach the sternum. They are short ribs, so they are called the floating ribs. يبقى floating ribs دول ribs بيقولوا عليها عايمة، يعني مش واصلة لغاية السترنم بون، ودول two lower ribs number 11 and 12 pairs. السؤال اللي بعد كده بيقول لي A girdle consists of two identical halves of the scapula clavicle bone. بيسأل عن girdle. احنا عندنا two girdles، عندنا shoulder girdle وبسميها pectoral girdle، دي consists of scapula and clavicle، وعندنا الجردل اللي بنقول عليها pelvic girdle consists of two identical halves، each half consists of ilium, ischium and pubis. يبقى خلينا فاكرين ان دول التو جيردلز اللي عندنا، وساعات يسالني الجوينت الفلاني ده consists of كام بون، يبقى هشوف هنا كام واحده اشتركت وهكذا. طيب يبقى ارجع تاني للجيردلز consists of two identical halves، يبقى دي على طول ده pectoral girdle، وممكن اسميها shoulder girdle. السؤال اللي بعد كده بيقول لي a joint consists of two rows of 8 carpals. الراجل حددها لي، قال لي ان الجوينت دون 2 rows of 8 carpals، يبقى الجوينت ده اسمه wrist joints. wrist joint ده طبعا act as a kind of a limited synovial joint. The girdle consists of two halves fused at the pubic symphysis. يبقى pubic symphysis يعني connection between the two pupa at the two sides. يبقى الجردل دي تبقى اسمها pelvic girdle. خلينا نركز كويس مع الجزء بتاع البيوبيك symphysis دون، لان ده جوينت ليه افكت كمان مع الريلاكسين هرمون. A hormone which antagonizes the action of parathyroid glands. يبقى الهرمون اللي انتاجونايز يعني بيشتغل عكس ده. احنا نعرف ان الباراثايرويد جلاندز هرمون ده اسمه باراثرمون، بيعمل انكريز كالسيوم ليفل ان بلاد. يبقى هيسالني مين الهرمون اللي بيعمل ديكريز كالسيوم ليفل ان بلاد، يبقى على طول كالسيتونين هرمون which is secreted from the thyroid gland. A hormone secreted from the stomach wall. طبعا معروف ان الهرمون اللي secreted from the stomach wall اسمه جاسترين هرمون. يبقى الجاسترين هرمون ده هرمون secreted from the stomach wall that stimulates the stomach to secrete the gastric juice. A hormone regulates the menstrual cycle. طبعا الهرمون المسؤول عن regulation of the menstrual cycle طبعا and the appearance of the female secondary sexual character اسمه استروجين. خلي بالك كمان ليه اسم تاني عندنا اسمه استراديول. استراديول or estrogen that secreted from the gravian follicle. A gland which secretes a hormone that controls the metabolism, especially glucose burning and energy generating process. هنا بيسأل دايما في scientific term، اخد بالي من اول كلمة هو بيسألني على مين. بيقول لي a gland
والجلاند دي سكريت مين؟ هرمون بيعمل كنترولنج للجلوكوز بيرنينج، يبقى على طول الجلاند دي تبقى بنكرياس. طبعا خلينا فاكرين ان البنكرياس ده عنده جروب اوف سكاترد سيلز الناس بتسميها islets of Langerhans. الايلتس اوف Langerhans دي divided into two types of cells, alpha and beta cells. The beta cells that responsible for the secretion of insulin hormone, but the alpha cells responsible for the secretion of the glucagon hormone, and the insulin hormone decrease the glucose level in blood, but the glucagon increase the glucose level in blood. So insulin and the glucagon antagonize each other and they control the concentration of the glucose in blood. طيب شوف السؤال اللي بعده بيقول لنا برضه جاي في scientific term، بيقول لي a disease caused due to the hypersecretion of thyroxine hormone. خلي بالك hypersecretion مش hyposecretion. ولما يبقى hypersecretion يبقى على طول انا بتكلم في ectophthalmic goiter. وطبعا فاكرين الاكتوفثالميك جويتر يعني protrusion of eyes، يعني enlargement of the thyroid gland، يعني increase the heart beat، increase the rate of respiration، increase the body temperature، increase وديكريز البادي ويت بقى في الاخر بقى. السؤال اللي بعد كده a deep depression at the connection between ileum and ischium. مين الديبريشن اللي بين الإليوم والإسكيوم؟ والكتب الجديدة بتقول لي إليوم إسكيوم and pupus. يبقى على طول الديبريشن ده اسمه acetibular cavity. خلي بالنا ان الاستيبيولم كافيتي ده where the head of the femur fit to form the thigh joint, and remember that the thigh joint is the wide synovial joint because it moves in all direction, where the head of the femur fit in the acetibulum cavity to form the thigh joint or hip joint. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the largest bone of 7 tarsals that form the ankle. عايز اكبر بون من ال7 بونز اللي موجوده في الانكل، وافتكر دي مرتبطه بالجاستروكنيميوس ماسل ودي اسمها هيل بون. طبعا اكيليس تندون كان بيعمل كونكت ذا هيل بون with the gastrocnemius muscle. A hormone increase the absorption of carbohydrates from the small intestine. كويس قوي. الهرمون ده بيشتغل على الابزوربشن of the calcium level in small the carbohydrates from the small intestine، ده اسمه the thyroxine hormone. خلي بالك الكربوهيدراتس محتاجين ليها 3 هرمونز نعمل عليهم ستريس شويه، او ممكن يبقى اكتر شويه. لكن لو انا قلت ان انا عندي ده هرمون that stimulate the digestion of carbohydrates inside the small intestine، يبقى هنا انا بتكلم على التو هرمونز سيكرتين اند كوليسيستوكاين. طيب حصل ابزورب او حصل كومبليت دايجيشن للكربوهيدراتس وبقت جلوكوز، يبقى هنا انا محتاج هرمون علشان يعمل absorb the glucose from the small intestine to the blood. يبقى انا هنا هتكلم عن الثايروكسين هرمون اللي بنتكلم عنه دلوقتي. لكن كمان لما الجلوكوز يحصل له increase in the blood level يبقى انا محتاج انسولين هرمون عشان يقلله. طب لو حصل decrease the glucose level in blood يبقى انا محتاج جلوكاجون يعمل increase the glucose level in blood. But during the critical situation of fighting and the critical situation, the adrenaline hormone stimulates the liver to change the glycogen that's stored inside the liver into glucose to increase the glucose level in blood for facing the critical situation. السؤال اللي بعد كده واللي جه في scientific term a hormone regulate the menstrual cycle. طبعا الهرمون اللي ريجوليت المنستريال سايكل احنا قلنا ان هو ليه اسمين، قلنا ليه اسمه استروجين واسمه كمان استراديول. يبقى على طول استروجين او استراديول. وافتكر الاستروجين ده احنا قلنا لسه من شويه ان هو secreted from the Gravian follicle. Gravian follicle نفسها secreted due to the action of the follicle stimulating hormone that's secreted from the pituitary gland. السؤال اللي بعد كده a hormone increase the sodium level in blood، وممكن اقول decrease the potassium level in blood. يبقى احنا بنتكلم عن هرمون اسمه الدوستيرون، ده مينرال كورتيكويد بيحصل له secretion from the cortex of adrenal gland. A hormone which is secreted from the corpus luteum placenta uterus during pregnancy. يبقى احنا هنا عايزين نعمل increase the size of the pelvic cavity. يبقى انا بتكلم عن هرمون هيعمل لي ريلاكسيشن للتندونز والليجامنتس اللي موجوده، يبقى ده اسمه ريلاكسين هرمون.
A gland which secretes a hormone that controls the metabolism, especially glucose burning and the energy generating process. احنا لسه دلوقتي كنا قلنا ان دي البنكرياس جلاند، ودي act as a mixed gland طبعا. هرمون which antagonizes the action of parathyroid gland، على طول قلنا ان الهرمون ده كالسيتونين هرمون. احنا بنقول بسرعه عشان الاسئله اللي سهله ما تاخدش مننا وقت. الحقيقه السؤال هنا بيقول لك compare between insulin and glucagon. لما اجي اشوف الكومباريزون بين اي تو هرمونز هتكلم عن ايه؟ هتكلم عن السايت اوف سكريشن والاكشن اوف ذا هرمون. طب نبص كده على بص على الفيديو الصغير ده بس، ده هيحل لي حاجه، يفكرني حاجه بسيطه مش هنساها. ان دايما البنكرياس او ايلتس اوف لانجرهانز ان بنكرياس دي اللي كنترول ذا كونسنتريشن اوف جلوكوز ليفل ان بلاد. ادي البلاد جلوكوز او البلاد شوجر انكريز ان بلاد، يبقى لازم هنا يحصل ان البنكرياس يعمل سكريشن اوف انسولين هرمون. الانسولين هرمون تشينج جلوكوز اور شوجر انتو جلايكوجين، جلوكوز انتو جلايكوجين انسايد ذا ليفر. وافتكر ان ده نوت افكت ذا فركتوز شوجر رغم ان الاثنين مونوساكرايدز. طيب قل الجلوكوز، طب قل الجلوكوز ليفل في البلاد بس قل كمان عن النورمال ليفل، هيبقى هنا بتكلم عن البيتا سيلز الالفا سيلز سوري الموجوده في البنكرياس، دي اللي هتطلع لي هرمون اسمه جلوكاجون هرمون. والجلوكاجون هرمون ده بيعمل decrease increase the glucose level in blood by change the glycogen stored inside the liver into glucose. طبعا الكومن ان الكومباريزون تبقى في شكل تيبل، والتيبل ده طبعا هعمل فيه بوينت اوف كومباريزون. البوينت اوف كومباريزون هتبقى بتوين تو سايدز، واحد هيبقى انسولين والتاني هيبقى جلوكاجون. وبعدين هاجي البوينت اوف كومباريزون هكتب فيها السايت اوف سكريشن، وبعدين هكتب فيها الافكت اوف ذا هرمون. ممكن اكتب افكت اون سيلز اند افكت اون ذا ليفر اور ذا هيباتيك سيلز. قدامي هنا بيقول لي study the graph below which show the concentration of glucose and insulin hormone in the person's blood. وبعدين هنا الجراف خلي بالك في ستيج A اللي هو عاملها كده، المرحلة دي المنطقة دي ستيج A، وبعدين المنطقة دي عاملها ستيج B. وبعدين بيقول لحضرتك ان هنا في ادي production of insulin ده، وبعدين ده الجلوكوز concentration ده اللي بيزيد، وبعدين ادي البادي resistance of insulin. طيب هنا بيقول لك what is the stage during which insulin was normally excreted. طبعا الانسولين بيبقى normally excreted فين؟ عند الستيج A المنطقة دي. ليه؟ لأن أنا هنا عندي الجلوكوز ليفل لما حصل له انكريز راح زاد، حصل انكريز للانسولين، وبالتالي الجلوكوز ليفل لما زاد الانسولين عشان يقلل الجلوكوز ليفل فزود لي الجلايكون ستورد انسايد ذا ليفر. Mention the reasons of the decreasing the insulin concentration in the stage B despite the high concentration of glucose. خلي بالك بيقول لك ان الستيج بي دي عايز الريزون ليه حصل decrease the insulin concentration at the stage B رغم ان الجلوكوز لسه عالي اهو، لكن هنا الانسولين البرودكشن اوف انسولين قل وجلوكوز عالي، هنا في مشكله. يبقى السبب اللي هنا ايه؟ due to the decreasing of the ability of beta cells to produce insulin. يبقى معنى كده ان هنا في deficiency او في defect في البيتا سيلز. كان المفروض لما الجلوكوز يزيد معاه الانسولين، يعني الليفل الجراف ده يمشي كده يعلى كده مع الجلوكوز، لكن ده ما حصلش. يبقى الستيج بي دي بتتكلم عن ستيج بتاعه الديابيتس او الديفيشنسي اوف انسولين. هنا بيقول لي what are the symptoms of diabetes mellitus. عايز السيمبتومز وكلنا عارفينها الحقيقة. Number 1 disturbance in the metabolism of carbohydrates, glucose and lipids. Number 2 increase the glucose level in blood. Excretion of glucose in urine with a large amount of water. The excessive micturition or increased rate of the urination. Number 5 the continuous thirst sensation. يبقى معنى كده ان المشكله بتاعه الديابيتس ميليتس ان هو عنده disturbance in the metabolism of carbohydrates زي الجلوكوز وزي الليبيدز. طيب يبقى المشكله اللي عنده هنا ايه؟ مشكله ان انا عندي الجلوكوز زاد لكن مفيش انسولين عشان يعمل لي stimulate the body cells to oxidize the glucose to release energy.
and not stimulate the hepatic cells to change the glucose into glycogen. يبقى هنا في الحالة دي أنا محتاج انسولين. طب لو أنا ما أخدتش انسولين هيفضل الجلوكوز ليفل عالي في البلاد. طب جلوكوز ليفل عالي يعني إيه؟ يعني الكونسنتريشن اوف ووتر كده بقى قليل. يبقى لما البلاد اللي فيه جلوكوز عالي ووتر قليل ده، او جلوكوز عالي ووتر عادي، لما يوصل للهايبوثالاموس يبقى هنا هتبدا البيتيوتري جلاند تقول لك ايه ده هنا في جلوكوز عالي، ده هنا الهايبوثالاموس يبدا يديك الاحساس بتاع الثيرستي، يبقى انا عطشان كده لازم اشرب ميه عشان يعادل لي او يقلل لي الكونسنتريشن بتاع الجلوكوز. زي لما يبقى عندي كده عملت كوبايه شاي وحطيت فيها سكر زياده، يبقى انا بضطر احط ميه زياده، مش بقلل السكر الحقيقه، لكن انا بقلل الكونسنتريشن اوف شوجر. لما يقل الكونسنتريشن بتاع الشوجر ده، لما يشرب ميه كتير خلاص يبقى هو جلوكوز قل، طب او الكونسنتريشن بتاع الجلوكوز قل. بس لما البلاد ده هيروح للكدني، الكدني هتلاقي ان كميه الوتر اللي في البلاد عاليه، فهنا هتاخد الوتر ازاي تخرجه في شكل يورين، يبقى هنا هيرجع الكونسنتريشن بتاع الجلوكوز ليفل عالي تاني، والبيشنت في نفس الوقت ده برضه لسه بياكل وبيشرب وحاجات كده، يبقى معنى كده ان هو برضه هيرجع يعطش تاني، يشرب تاني، الكدني تخرجه تاني، نفضل في السايكل دي لغايه ما ياخد الحقنه بتاعه الانسولين. هنا الجيتس بتاعه الممبرينز بتاعه السيلز هتسمح للجلوكوز انه يدخل السيلز تعمل له اوكسيديشن وتطلع انرجي، وفي نفس الوقت تعمل ستيموليت ذا هيباتيك سيلز اور ذا ليفر cells to change the excess amount of glucose into glycogen، وكده يبقى هو عادل الانسولين. والله لو الجلوكوز نزل قوي في هرمون تاني اسمه جلوكاجون بيطلع من الالفا سيلز ان بانكرياس، ده بيرجع يحول لي شويه من الجلايكوجين لجلوكوز، بحيث الانسولين والجلوكوز دول يعملوا لي الكونسنتريشن او النورمال كونسنتريشن اوف جلوكوز اللي هو 100 جرام بير سنتيمتر كيوب، او 100 مللي جرام بير سنتيمتر كيوب. السؤال اللي بعد كده بيقول لي What are the function of the thyroxine hormone؟ عايزين functions بتاعة الثيروكسين هرمون. طبعا number one it stimulates the physical and mental growth and development. Number two it affects the basal metabolic rate. It increases the absorption of carbohydrates from the intestine. It protects the health of skin and hair. طبعا مهمين قوي قوي، الثيروكسين ده مهم قوي، علشان كده الثيرويد جلاند بيقولوا عليها ذا اكتيفيتي جلاند، يعني دي الجلاند بتاعه الاكتيفيتيز بتاعه الفيزيكال والمينيتال جروث والديفلوبمنت والبيزال ميتابوليك اكتيفيتيز والابزوربشن اوف كاربوهيدراتس فروم ذا انتستين. وافتكر في الميكس اوديما بيحصل ان بيبقى فيه دراي سكين اند فولن هير، ده ديو تو ذا ابسنس اور ديفيشنسي اوف انسولين هرمون اوف ثايروكسين هرمون. السؤال اللي بعد كده ده السؤال بيقول لي compare between FSH هرمون and LH هرمون. طبعا الفوليكل ستيميوليتنج هرمون والال اتش هرمون ليه افكت عند الميلز وليه افكت عند الفيميلز. طبعا عند الفيميلز it stimulate the ovary to produce gravium follicle which secrete the estrogen. ال اتش هرمون ده stimulate the gravium follicle to liberate the ovum or the secondary oocyte and change into corpus luteum which secrete progesterone and estrogen hormone. طبعا ال FSH هرمون it's secreted from the pituitary gland during the proliferation phase، لكن هنا it's secreted from the pituitary gland during the ovulation phase. طبعا هنا لما يبقى compare between FSH هرمون and LH هرمون in females، لكن طبعا عند الميلز فاكرين ان ال FSH هرمون ده stimulates the formation of seminiferous tubules and spermatozoa، وافتكر ان ال LH كان عند الميل بيعمل stimulate the formation and the secretion of the interstitial cells and the secretion of the male hormones. ده الاكشن او الكومباريزون، ده الكومباريزون بين ال FSH وال LH هرمون لو قال لي in males only، يبقى هنا in males the FSH هرمون or follicle stimulating hormone stimulate the formation of the seminiferous tubules, spermatozoa and the prostate gland in the males. طبعا الأخيرة ما فيهاش prostate gland، خلينا فاكرين. ال LH هرمون in the male it stimulate the formation and the secretion of interstitial cells in testes. السؤال اللي بعده بيقول لي عايز comparison بين ال continuous movement and the positional movement. The continuous movement أو in the continuous movement the cytoplasm inside any living cell move to keep the cell alive.
مهم قوي قوي ان السيتوبلازم يفضل يعمل موفنج عشان يوزع الاكسجين والفود وياخد الويستس من كل الاورجانيلز اللي جوه السيل. لكن البوزيشنال موفمنت as a movement of the peristalsis in the alimentary canal, the movement of the leaves of insectivorous plants، وبرضه الاكزامبل دوت هتلاقيه قديم شويه، لكن في النهايه ده movement as the same position، لكن ده continuous movement of cytoplasm in a circular manner. السؤال اللي بعده بيقول لي compare between polling movement in pea plant and polling movement in bulbs. الكومباريزون دي كويسه ومهمه، فيها نقط كتيرة لكن ناخد بالنا كده وهي كلها مرتبطة ببعضها الحقيقة. Polling movement in pea plant need a support but in the bulbs doesn't need a support. هنا movement by tendril in pea plant لكن in bulbs by polling roots. The tendril move in air طبعا searching for a support، لكن هنا roots move in the soil. The movement direction is downwards. طبعا في البولينج البيبل تندرل upwards searching for the support زي ما قلنا، لكن هنا the movement downwards around the soil particles. The importance of the tendril support the stem to grow vertically until the plant stem approach the support and grow vertically. But the polling roots keep the stem at the suitable distance to protect the plant against the action of the wind. يبقى نخلي بالنا البولينج موفمنت و ان بي بلانت وان bulbs ممكن نفس الكومباريزون، بس يبقى comparing between polling movement by tendril and polling movement by polling roots، او compare between tendril and polling roots، يعني كل الحدوته هتشتغل على ايه الفرق بين الاثنين. السؤال اللي بعد كده بيقول لي vertebra number 20 and vertebra number 30 in the vertebral column in view of the site and the shape. طبعا عايز comparison بين الفرتبرا نمبر 20 والفرتبرا نمبر 30. طب خلي بالك هنا اديني البوينت اوف comparison site and shape. The vertebra number 20 at the lumbar region, at the abdominal region or the abdominal side of the body of the human beings, but in the case of the vertebra number 30 that's coccyx region below the sacral. طبعا الشيب هنا بتبقى big and free vertebra. ليه؟ لأن اللمبر دي بنقول عليها the biggest vertebra. But the coccyx or the coccygeal are small and diffused. خلي بالك طبعا كان ال number of the lumbar vertebra كان 5، لكن الكوكسكس أو الكوكسيجيال vertebra كان fused و 4 و the smallest. السؤال اللي بعد كده بيقول لي compare between oxytocin and prolactin hormone. طبعا برضو قلنا لما يبقى فيه هرمون يبقى انا عايز السايت اوف سكريشن وعايز الاكشن بتاع الهرمون. oxytocin hormone is secreted from the hypothalamus. ممكن تقول secreted from the neurohypophysis or the neurosecretory cells in the hypothalamus. prolactin is secreted from the adenohypophysis or the anterior lobe of pituitary gland. oxytocin it stimulates the uterine muscle to contract strongly during the delivery. لكن البرولاكتين ده بيبقى stimulate the secretion of milk from the mammary gland. الاوكسيتوسين هرمون ده هرمون بيعمل stimulate the mammary gland to secrete milk for lactation. دول البوينت اوف كومباريزون بين الاوكسيتوسين والبرولاكتين هرمون. الكومباريزون اللي بعد كده بتتكلم عن palm bones and foot bones. الحقيقه البالم بونز وكلمه بالم يعني كفه الايد دي consists of metacarpals followed by طبعا دول 5 metacarpals followed by 5 digits each made of 3 phalanges except the thumb which consists of 2 phalanges only. لكن لما نتكلم عن الفوت بون هنلاقيها consists of metatarsals وبرضو دول 5 metatarsals followed by 5 toes each made of 3 phalanges except the big toe consists of 2 phalanges only. يبقى خلي بالي لما نتكلم عن الكومباريزون بين البالم وبين الفوت هنا عايز ممكن احنا طبعا هنا 5 وهنا 5 فالبوينت اوف كومباريزون نتكلم عن الديفرنس مش على السيميلاريتيز، وبالتالي قلنا ان هنا دول 5 followed by the fingers دي by twos، وقلنا ان دي النمبر اوف بونز لكل فينجر والتو بتاعها.
السؤال اللي جاي بيقول لي give reason for each of the following، وبعدين بيقول لي the presence of enzyme cholinesterase at the neuromuscular junction. افتكر كده ان الانزيم ده علشان ناخد بالنا منه هتبص كده للفيديو الصغير ده اللي جنبك ده بيقول لك ايه. بيقول لك ان ده ادي الاسيتايل كولين اهو هيعدي. الاسيتايل كولين ده هو اللي بيعمل ستيميوليشن للممبرين بتاع المصل علشان يقدر يعدي. عدى الاسيتايل كولين، الاسيتايل كولين هنا هيفتح الجيتس دي بتاعه الصوديوم ايونز علشان تدخل الصوديوم ايونز فيحول لي الستيت من بولاريزيشن ل دي بولاريزيشن ذات ليدز تو ذا ماسل كونتراكشن. ده الانزيم بقى اللي بنسال عليه اللي اسمه كولينستريز انزيم. هيعمل بريك داون ذا اسيتايل كولين انتو كولين اند اسيتيت افتر بيرفورمينج اتس فانكشن. وبعد كده اللي يجرى يبقى هنا الجيتس دي هترجع تتقفل طبعا، وبالتالي هتتحول الحاله من انها ديبولاريزيشن لريبولاريزيشن فالمصل تعمل ريلاكسيشن تاني. شوف الاجابه كده نكتبها ازاي. To destroy the acetylcholine to choline and acetate after performing its function, and then the muscle membrane return to its free polarization. يبقى مهم قوي ان يبقى في acetylcholine لان احنا قلنا قبل كده the only stimulus of the muscle is the acetylcholine. المسل ممبرين ما بيعمل لهاش stimulation غير الاسيتايلكولين بس is the only stimulus of the muscle. طب لما يجي الاسيتايلكولين على المسل ممبرين يجرى لها ايه؟ المسل ممبرين دي during relaxation كانها اتريست للنيرف ممبرين. يعني ايه؟ يعني الاوتر ممبرين بوزيتيف والانر ممبرين نيجاتيف. When the acetylcholine get on the muscle plate that stimulates the membrane to allow the sodium ions to move from outside to inside. That changes the state of the muscle from polarization into depolarization. The depolarization that leads to the contraction of the muscle. طيب هتفضل المصل كده عامله كونتراكشن؟ لا مش هتنفع تبقى عامله كونتراكشن، وبالتالي يبقى هنا المصل عشان تعمل ريلاكسيشن لازم نشيل الستيمولس اللي هو الاسيتايل كولين ده. الستيمولس اللي هو الاسيتايل كولين ده علشان يتشال يبقى احنا محتاجين ان احنا نكسر الاسيتايل كولين ده الكولين اند اسيتيت اللي هيعمل لنا الحكايه دي الكولينستريز انزيم. شوف السؤال اللي بعده give reason. Destruction of accumulated lactic acid in the muscle after short time from its formation. بيقول لك يحصل destruction لللاكتيك acid بعد short time of its formation. ليه؟ خلي بالك because when the sufficient amount of oxygen and the ATP reach the muscle, lactic acid is oxidized to produce energy. lactic acid اصلا اتكون ده due to the deficiency of oxygen. لما يبقى مفيش اكسجين يبقى معنى كده ان الجلوكوز اللي هيبقى بايروفيك اسيد ده هيحصل له ريدكشن مش هيحصل له اوكسيديشن. لما يحصل له ريدكشن هيتحول للاكتيك اسيد، ولما يبقى لاكتيك اسيد يبقى في الحاله دي هيعمل ماسل فاتيج. علشان الماسل فاتيج ده يتشال يبقى لازم هنا نكسر اللاكتيك اسيد نعمل له اوكسيديشن علشان يتحول يرجع لبايروفيك اسيد تاني، وده طبعا محتاج مننا انرجي ومحتاج اكسجين. give reason اللي بعده بيقول لي give reason for tendrils twin around the support. ايه اللي بيخلي التندريل ده بيلف حوالين السبورت؟ اهو ادي التندريل اللي قدامنا. التندريل ده لما بيجي يتحرك كده move in air searching for a support. when it doesn't find a support the tendril will die. but when the tendril find a support the tendril twists around the support so its length decrease that pulls the plant to grow vertically beside the support until the plant forms the structural support. كده التندرل ده هو بيتحرك لا support هيعمل twist around the support، يبقى لما يعمل twisting the length of the tendril decrease so that pulls the plant to grow vertically beside the support. شوف نكتب الإجابة ازاي. Due to the accumulation of auxins at the side away from the support to grow faster than the side that near the support so the tendril twin. طبعا التندرل ده twin around the support علشان the length of the tendril ده decrease and pulls the plant to grow vertically beside the support. السؤال اللي بعده برضه بيقول لي give reason. muscle fiber need energy during the muscle contraction. المسل فايبر عايزه انرجي للمسل كونتراكشن وعايزه انرجي على فكره للمسل ريلاكسيشن، خلي بالك.
طبعا because the muscle contraction is due to the pulling of the actin filaments from both sides toward each other by transverse link that extended from the myosin filaments that also need energy. يبقى الترانسفيرس لينكس اللي احنا شايفينها دي محتاجة مننا energy علشان تقدر تعمل pulling the actin filaments from both of the two sides toward each other and toward the myosin. طيب لما يبقى ما عنديش انا هنا energy يبقى مش هيبقى في الانرجي that required for the pulling the actin toward each other، يبقى هنا مش هينفع، يبقى هنا في الحالة ديت مش هيحصل muscle contraction. يبقى عشان يحصل muscle contraction يبقى لازم محتاج energy. طب ليه during the muscle relaxation need energy؟ هنا to allow the movement of the transverse links away from the actin filaments to allow the actin filaments to return its original position. السؤال اللي بعد كده بيقول لي give reason for each of the following. shivering of the body during winter. يبقى احنا محتاجين كده energy لأن المسلز شغلتها انها تعمل لنا energy. طبعا to generate the enough heat energy to keep our body temperature constant. يبقى طبعا الشافرنج او الرعشة دي اللي تحصل او الارتعاش في البرد الجامد ده علشان المسلز تقدر تطلع انرجي، الانرجي تقدر تحاول تحافظ على البادي temperature constant. في جيف ريزون بيقول لي ماسل فاتيج، اللي بيخلي الماسل يحصل لها فاتيج طبعا ده مرتبط على طول باللاكتيك اسيد. يبقى هنا due to the shortage of oxygen accordingly the muscle convert the glycogen to glucose which oxidize anaerobically to produce the rapid energy. يعني بيطلع لي يا دوب 2 ATP بس بسرعه قوي لان الماسل هنا محتاجه انرجي ومفيش اكسجين. to allow the muscle to contract causing the accumulation of lactic acid. Lactic acid causing the muscle fatigue to give the chance for the muscle to be supplied by enough amount of oxygen to perform the aerobic cellular respiration. يبقى المسل فاتيج مرتبط دايما بالشورتج اوف اوكسجين، الشورتج اوف اوكسجين بيخلي لي البيروفيك اسيد ده يبقى لاكتيك اسيد، طالما لسه في شورتج اوف اوكسجين يبقى يحصل accumulation of lactic acid in muscles. هنا give reason بيقول لي the sliding theory of the muscle contraction is the most acceptable to explain the muscle contraction. sliding theory دي ممكن نقول عليها the Huxley theory of the muscle contraction is the most acceptable to explain the muscle contraction. خلينا فاكرين كده هيكسل كان بيقول لنا ايه. هنا طبعا ده depends on the microscopic structure or the electromicroscopic structure of the muscle fiber. As the presence of the myofibrils, which consists of thin actin filaments and thick myosin filaments, and the sliding of the protein filaments over each other due to the presence of the transverse links that extended from the myosin filaments and attached to the actin filaments. يبقى الراجل ده صور لنا المايوفايبر مرة during contraction ومرة during relaxation، وابتدى يشوف الفرق اللي بينهم، لقى ان الفرق اللي هنا ان الترانسفيرس لينكس اللي بتطلع من المايوسين تروح للاكتين تعمل pulling the actin toward each other and toward the myosin which leads to the muscle contraction. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي give reason for each of the following. Corms allow return to the suitable distance from the soil. كورمز ديت مهمة قوي انها توصل للسيوتابل ديستانس. طبعا ليه؟ عشان هنا مرتبط بالبولينج روتس ومرتبط للاوفر اكشن او اوفركم اوف ذا اكشن اوف ذا wind. يبقى هنا due to the presence of the polling roots which keep the plant as a suitable distance from the soil to protect the plant against the action of wind. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what are the characteristics of hormones. ايه الكاركترستكس بتاعت الهرمونز دي عايزه تتذكر كويس. They are organic substance at the protein amino acids and steroids. يبقى الهرمونز مش بروتين بس زي الانزيمز، لا دي ممكن تبقى بروتين، ممكن تبقى amino acids or steroids. They secreted in a very small amount. They carry out important functions as. يبقى بص بقى على الفانكشنز بتاعت الهرمونز، النقطتين الاولانيين ان هي اورجانيك سبستانس بروتين امينو اسيد سترويد السهله وان فيري سمول اماونت دي سهله، دول مرتبطين ببعضهم بقى. نمبر 1 keep the internal balance of the body اللي بنقول عليهم ده عليها ده homeostasis. يبقى homeostasis is the keeping the internal environmental
balance of the body. Number B, regulate the body growth. Number C, regulate the sexual maturity. Number D, regulate the metabolic activities. Number E, regulate the human behavior, emotional and the mental development. يبقى مهم قوي قوي ان الهرمون بتعمل كنترولينج الكل ده للانترنال انفايرمنتال بالانس اللي بيسميها هوموستاتيوس، body growth, sexual maturity, metabolic activity, the human behavior. السؤال اللي بعد كده بيقول لي give one function for each of the following، وبعدين بيقول لي alpha cell. هو ممكن يقول لي عايز سايت اند فانكشن للالفا سيل. طبعا لو عايز سايت يبقى ان islets of Langerhans and pancreas. فانكشن بتاعتها secrete the glucagon hormone. glucagon hormone ده طبعا responsible for increasing the glucose level in blood by exchange or convert the glycogen that's stored inside the liver into glucose. برضو هنا بيقول لي give one function. Parathyroid gland is known as bone gland. ليه بقى؟ دي بتشتغل على الكالسيوم ايونز اللي بتعمل لها ايه؟ يا بتعمل لها لو زاد الباراث هرمون يعمل absorption of calcium ions from bones. طيب ولو قل خلي بالك في هرمون تاني اسمه كالسيتونين هرمون، ده انتاجونايز الباراث هرمون، يعني الزياده بتاعه الباراث هرمون بتعمل اكشن بتاع النقص بتاع الكالسيتونين هرمون. طب نرجع للفانكشن بتاع الباراث هرمون. طبعا because parathyroid gland secretes the paras hormone which regulate the calcium and the keeping the calcium constant in the body. These elements are essential for the formation of bones and teeth. الحقيقة مش عايزين نتكلم عن فوسفورس كتير، لكن هو بيشتغل على الكالسيوم ايونز على الأقل لغاية الكلام اللي عليه. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what would happen in each of the following، وبعدين بيقول لي the secretion of follicle stimulating hormone أو FSH hormone is sufficiently decreased in the mature human male. يبقى هنا بيتكلم عن ال FSH هرمون عن الميل. خلي بالك ال FSH هرمون ده responsible for the formation of seminiferous tubules and the secretion of the spermatozoa. طب يبقى هنا لما يحصل ان ال FSH هرمون ده حصل له deficiency in the mature male, sperms will not produced by the testes and the two testes and the prostate gland may be atrophy. يبقى هنا مش هيحصل له secretion that leads طبعا to sterility or infertility of the male. السؤال اللي بعد كده بيقول له what would happen the secretion of the parathyroid gland is increased. لو الباراثايرويد جلاندز هرمون زاد، يعني الباراث هرمون زاد يبقى هيزود الكالسيوم ليفل. يزيد الكالسيوم ليفل يعني الكدني تخرج الكالسيوم ايونز من الجسم، يبقى معنى كده ان هناخد تاني بونز، هناخد كالسيوم من البونز تاني، فيحصل لي الصوره اللي قدامنا ديت اللي اسمها بون فراجايل. يبقى ده البون العاديه، دي النورمال بون، دي البونز اللي لما يبقى الكالسيوم فيها حصل له ديفيشنسي. يبقى that increase the calcium level in blood. Bone fragiles because the large amount of the calcium ions of the blood is extracted from the bones, so that leads to the fragile and leads to its fraction. يبقى البونز هنا مش هيبقى فيها كالسيوم، هتبقى ضعيفة، يبقى سهل انها تتكسر. السؤال اللي بعد كده بيقول what would happen decrease the secretion of prolactin hormone. طبعا prolactin مرتبط باللاكتيشن، يعني بالsecretion of milk from the mammary glands. لما يحصل deficiency in the secretion of prolactin, the secretion of milk from the mammary glands is decreased. The secretion of the progesterone hormone from the corpus luteum is decreased. يبقى هنا هيحصل مشكلة ان البرولاكتين، طبعا السطر الاخير احنا ممكن مش محتاجينه، لكن محتاجين بس ان هيحصل deficiency in the milk secretion from the mammary glands. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what would happen the hypersecretion of the calcitonin hormone. لو حصل ان الكالسيتونين زاد يبقى معنى كده ان الكالسيوم ايون في البلد هيجرى له ايه؟ يحصل له deficiency. يبقى زاد decrease the calcium level in blood, increase the excitability of the nervous system and the painful with the muscle spasms takes place.
ده الحقيقه كان نهايه الوقت بتاعنا النهارده. اصدقائي واعزائي طلبه الثانويه العامه، دي كانت اخر جزء في الوقت بتاع الحلقه النهارده. نتقابل ان شاء الله الثلاث الجاي. شكرا لحضراتكم والى اللقاء.